Hareze imyaka irenga 10 isoko nkuru ya Bujumbura ihiye. Haravuzwe umugambi wo kubaka inyubakwa ya kijambere y'ubudandaji yitwa mall. Ibikorwa vyo kubaka iyo nyubakwa y'akarorero vyoba bigeze hehe. Shira hamwe y'amabanki n'abantu bakora mu vyerekeye ubudandaji bari bipfuje gukorana na Reta kwisanurwa ry'irya soko rya soko rikuru ryari Bujumbura ryagira ivyago rigasha. Hanyuma integuro zageze zirazanwa mu nama nshikiranganje zageze ziratogwa utunenge tutari duke kubijanye n'amategeko nyezina yogenga iryo shira hamwe n'imigenderanire canke ukuntu Reta yokorana nabo bikorera ivyabo ingene imitaye yoza bakaraba n'ingene kijya kibanza agaciro gifise. Rero ivyo bikorwa vyasabwe yuko byosubizwa inyuma kugira ngo bavyitondere neza kuko integuro zageze ziraza zari zifise utunenge tutari duke no gutanga agaciro nyezina kijya kibanza gifise turavye aho ibintu bigeze. Novuga ikiguzi cy'ubu kuko ibiguzi vya kera nibikijanye n'ibihe tugezemo. Twizeye uko abariko barakurikiranira hafi ikibazo nk'uko igikorwa casabwe kizogarukanwa hamingingi gafatwa. Ariko rero n'ubyo bwoshika iyo nzira ntishike kumvo zitandukanye Reta irategerezwa kuzofata izindi ngingo zibereye kugira ngo rijya soko risubire gukora kuko n'agahombo kanini kashitse ku gihugu. Hariho abantu bari baronkejwe parcelle baguze na SIP biciye mu mategeko hajya muri quartier ya Gisyo. Uno munsi abenshi basanze baragabanirije uburinganire bw'izo parcelle aho hashiriyeho imigwi itandukanye kugira ngo itunganye gushasha iyo quartier ku buryo basanga ico bifuza kuhakorera kitagishobotse bagaca bahitamo guheba. None abariko barasaba yuko bo basubiza udufaranga twabo bari barahaguze muri teguye kutubasubiza. Muri kijya kibanza cyo mu Gisyo ikiyaga ca Tanganyika caraduze gituma ibibanza bitari bike bitwagwa. Umuntu mbere yuko haronswa ibibanza abanyagihugu canke abene gihugu benshi kugira baronke uburaro byatumye bagabanya ivyo uburinganire bw'ivyo bibanza. Rero ko hariho abariko barasaba ngo basubizwe uburyo ariko bari bifuza uburaro, je no bahanura ko ahubwo baguma muri wa mugambi wo kuronka uburaro. Ariko hariho ubushaka ayo mafaranga yiwiwe azoyasubizwa hisunze amategeko kandi tubikoranye n'ubushikiranganje bw'ikigega ca Reta. Murakoze.